Ada yang lebih gawat daripada narkoba? Ada yang lebih jijik daripada LGBT? Ada yang lebih haram daripada tawuran? Marahnya ibu-ibu di rumah, marahnya bapak-bapak di rumah, lebih bahaya daripada LGBT, lebih bahaya daripada tawuran, lebih bahaya daripada narkoba. Kenapa? Karena itu yang bikin mereka semua terlibat. Saya udah bilang 34 tahun saya ngajar. Anak-anak yang datang kepada saya, yang dia curhat, saya malas, saya narkoba, Ustaz, saya begini, Ustaz, saya begitu. Semuanya akibatnya satu penyebabnya. Penyebab anak-anak narkoba gak betah di rumah. Penyebab anak-anak tawuran gak betah di rumah. Penyebab anak-anak LGBT gak betah di rumah. Dan penyebab gak betah di rumah itu adalah ente marah-marah pada anak-anak. Itu sebab